Teng dong, teng dong, teng dong, teng dong, teng dong. Berisik ya teman-teman ya. Tapi ini sebenarnya itu memang harus wajib Anda pakai. Karena apa? Untuk keselamatan Anda, bukan untuk keselamatan orang lain. Karena seat belt sendiri itu bisa menghindari Anda terbentur dari setir, dari kaca dan lain-lain ketika terjadi kecelakaan. Nah, biasanya itu malah yang paling ekstrim itu ya. Ini bagian ininya itu dikasih apa ini? Ganjel biar sabuk pengaman sudah terpasang. Kelihatan sudah terpasang karena sudah ditancapkan sensornya.